Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Вырӑн парӑр. Шупашкарта автомашина лартмалли тӳлевлӗ лапамсем уҫаҫҫӗ. Инкеке сирме хатӗр. Раҫҫейре гражданла хӳтӗлев тытӑмне йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫуралнӑ кун ҫитсен ултӑ ҫул тултаракан Чӑваш Ен наци телекуравӗ ҫӗнӗ проектсем хатӗрлет. Паян Раҫҫейре гражданла хӳтӗлев тытӑмне йӗркелесе янӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Инкек тени куҫа курӑнса килмест. Ҫавӑнпа та уяв кунӗнче те йывӑрлӑхран тухмалли майсене тӑтӑшах аса илсе тӑмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Владимир Пучков ҫӗршыври тӑрӑхсемпе видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса сӳтсе яврӗ. Владимир Пучков кашни специалистӑн пӗлӳ шайӗ пысӑк пулмаллине асӑнчӗ. Кирек епле ӗҫе вӑхӑтра та тивӗҫлӗ пурнӑҫламаллине, инкек сиксе тухсан ӑна сирсе яма хатӗр пулмаллине каларӗ. Ҫавна май юпа уйӑхӗн тӑваттӑ-улттӑмӗш кунӗсенче Раҫҫейри штаб тренировкисем иртеҫҫӗ. Гражданла хӳтӗлевпе хатӗрленӳ ӗҫӗсем Чӑваш Енре асӑрхаттару сассипе ирхи ултӑ сехетре пуҫланнӑ. Паянхи тренировкӑна пирӗн республика хатӗрленсе пынӑ. Паянхи кун анчах мар, малтанах хатӗрленӗ пирӗн спасательсене, пушар сӳнтерекенсене, халӑха хатӗрленӗ. Тренировка виҫӗ кун хушши пырать. Пирӗн Россия МЧСӗнчен килнӗ тӗрӗслекен ҫынсем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тренировкӑсем кирлӗ. Вӗсем кашни ҫул иртеҫҫӗ. Ҫав тренировкӑсенче эпир тӗрӗслетпӗр пирӗн специалистсем ӗҫе пултараҫҫӗ, ҫынсем, ял халӑхӗсем хатӗр-и хӑйсене сыхлама, юнашарсене пулӑшма. Лару хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем уява пухӑнчӗҫ. Гражданла хӳтӗлев тытӑмӗнче тӑрӑшса ветеран ятне тивӗҫнисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Уявра синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗнче анлӑ ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗ Ольга Артемьева та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Ҫулӑмран та, шывран та хӑраман ҫамрӑксем теҫҫӗ вӗсем пирки. Инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлма васкакан ачасем тата яшсемпе хӗрсем Чӑваш Енре чылайӑн. Ҫакнашкал паттӑрсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кирилл Блинов Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Кӑткӑс лару-тӑрура хӑйӗн пурнӑҫне шеллемесӗр пӗчӗк ачана ҫӑлас тесе шыва сикнӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ӑна вилӗмрен ҫӑлнӑшӑн медальпе чыслама йышӑннӑ. Эпир ҫав кунта мамӑпа анкартинче ӗҫлетпӗрччӗ. Пӗвере такам кӑшкӑратчӗ, пулӑшу ыйтатчӗ. Эп велосипедпа карӑм та мама чупса карь. Эп ҫитрӗм те пӑхап та унта хӗрача пӗчӗкки катамаран ҫинче тӑрать. Чупса карӑм та ун патне, катамаран ҫине хӑпарса лартӑм та хӗрачи мана каласа кӑтартрӗ тӑштун сестры унта путать тесе. Ун патне карӑмӑр. Кӑлартӑм та ӑна, пӗве патне карӑмӑр. Ҫапла Кирилл пӗчӗк хӗрачана шывран туртса кӑларать. Хӑйӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен вӑл калаҫма юратмасть. Шкулта аван ӗлкӗрсе пыраканскер пушӑ вӑхӑтра самолетсем ӑсталама кӑмӑллать. Республика Пуҫлӑхӗ шкул ачине парнешӗн тав турӗ. Кирилл паттӑрлӑхӗ пуриншӗн те тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ун ҫинчен кӗнекесем ҫырмалла терӗ вӑл. Дмитрий Степанов Комсомольски районӗнчи Асанкасси вӑтам шкулӗнче вӗренет. Пӗлтӗр вӑл ҫурла уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канури ҫынна ҫулӑмран ҫӑлса хӑварнӑ. Кӗтне тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче ӑс пухакан тӑватӑ ҫамрӑк та Тукай ялӗнче тухнӑ пушартан сакӑр ҫулхи ачана туртса кӑларнӑ. Хӑватлӑ ачасем. Вӗсем пӗри вуннӑра, тепри вуниккӗре, теприсем кӑштах аслӑрах. Ҫавах та хуть те мӗнле пулсан та мӗн каламалла. Кунта пӗрремӗшӗ ашшӗпе амӑшӗсем маттур. Лайӑх воспитани параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене те тав сӑмахӗ калатӑп. Кунта педагогсене тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑн пек маттур, патвар, ним шутласа тӑмасӑр ҫавӑн пек паттӑр ӗҫ тӑвакан ачасене ӳстернӗшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкула палӑртнӑ. Ҫӗршывӑн вӗрентӳ министерствин пуҫарулӑхӗпе ирттернӗ тишкерӳ Чӑваш Енри хуласенчи пилӗк вӗрентӳ учрежденине тата ял тӑрӑхӗнчи 11 пӗлӳ ҫӑлкуҫне уйӑрса илнӗ. Иртнӗ ҫулхи вӗрентӳ кӑтартӑвӗсене тишкерсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкарти 5-мӗш гимназине, 3-мӗш тата 44-мӗш лицейсене, Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназипе 18-мӗш лицее ырланӑ. Ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫак шкулсем ырӑ ята тивӗҫнӗ. Яковлев ячӗллӗ Элӗкри шкул, Патӑрьелти 1-мӗш, Аслӑ Арапуҫри Митта ячӗллӗ шкул, Муркашпа Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑпа Елчӗк Тӑвай шкулӗсем, Красноармейски районӗнчи Трак шкулӗ, Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ тата Елчӗк районӗнчи Килтӗш шкулӗсем. Вӗренӳ ҫурчӗсен рейтингне палӑртнӑ чухне, тӗпрен илсен, шкул пӗтерекенсен пӗлӳ шайне тата тӗрлӗрен олимпиадӑра тунӑ ҫитӗнӳсене шута илнӗ. Ялта пурӑнакансен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех пулсан та ӗҫлесе ывӑнсан чуна та кантарас килет. Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнакансен пултарулӑхне туптама часах ҫӗнелнӗ культура керменӗ пулӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. 5 уйӑх Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче строительсен шӑв-шавӗ тӑрать. Ӑста алӑллӑ ҫынсем шкул мастерскойӗнчен клуб туса лартнӑ. Тултан та, шалтан та ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Чӳречесемпе ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Юрӑ-ташӑ янӑрама пуҫличчен шутлӑ кунсем юлнӑ. Куракансем валли 108 пукан тата музыкӑпа ҫутӑ хатӗрӗсем лартмалла. Ҫурта хӑтлӑх кӗртме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пайӗ республика хыснинчен. Кунта пӗртек хура тӑпра илсе кӗрсе хитре чечексем лартса хӑвармалла. И пирӗн хамӑрӑн оборудование те пӗринте свет оборудование, музыка оборудование, креслосем илсе килсе лартмалла. Ҫак культура керменӗ ялта, паллах, пӗрремӗш мар. Юнашарах кивви ларать. Ҫур ӗмӗр халӑха савӑнтарнӑ ҫурт кивелсе юхӑннӑ. Нумай ҫул унта тӑрӑшнӑ Рима Васильева ҫак вӑхӑта питӗ лайӑх астӑвать. Клубӗнче унта тем пек хутсассӑн та ӑшӑнмастчӗ, витӗр кӗрсе витӗр тухатчӗ сивӗ ҫилӗ. Пӗри те ӑшӑнса ларман чӑнах та. Пире ҫӗнӗ клуб тутарас килнӗ. Раштав уйӑхӗнче ял хастарӗсем ҫӗнӗ керменте пӗрремӗш концерт лартасшӑн. Халӗ вара пултарулӑх лаҫҫине ҫӳреме кӑмӑллисене пухаҫҫӗ кунта. Ваттине те, вӗттине те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Кермен ҫуртне уҫсассӑн ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, ташӑ каҫӗсем йӗркелеме кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енри ялти клубсене ҫӗнетмелли программӑпа пурӗ 30 ытла культура керменӗ ҫӗнелет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян. Шупашкарта автомобиль шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май тимӗр урхамах валли лартса хӑварма пушӑ вырӑн тупас ыйту кунран-кун ҫивӗчленсех тӑрать. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе хулари тӳре-шара тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма шутланӑ. Вӗсем тӳрех тӑватӑ ҫӗрте ҫитес эрнере ӗҫлесе кайӗҫ. Етӗрне район администрацийӗнче ӗҫлекен Владимир Белов хӑйӗн ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама Шупашкара час-часах килсе каять. Тӗп хулара автомашина лартса хӑварма вырӑн сахал пулнишӗн пӗрре мар пӑшӑрханнӑскер тӳлевлӗ парковка кирлех тесе шутлать. Япӑх пире халь районтан килекенсене лартма. А тепринчен платный пулсан кунта лартма вырӑн пур. Ҫавӑнчен лайӑх. Порядок пулсан лайӑхрах ӗнтӗ. Автомашинӑпа ҫӳрекен Иван Васильев та ҫӗнӗлӗх хулари йӗркене ҫирӗплетме пулӑшасса шанать. Тусассӑн тӑвать, тӑваҫ ӗнтӗ, хирӗҫ мар тӑш, лайӑх пулать тӑш. Тӳлевлӗ парковкӑсем тӗп хулара юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Вӗсене тӑватӑ ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫӑмӑл машина лартса хӑварнӑшӑн малтанхи ҫур сехетшӗн тӳлемелле пулмӗ. Ун хыҫҫӑн вара укҫа илме пуҫлӗҫ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ. Парковка ыйтӑвӗ уйрӑмах автомашинӑсене чукун ҫул вокзалӗ умӗнче лартакансемшӗн ҫивӗч тӑрать. Унта тимӗр лаша валли ҫӗр тӳлевлӗ вырӑн пӑхса хунӑ. Республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче хӑйӗн тимӗр утне 175 водитель хӑварма пултарӗ. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал парковкӑсем Карл Маркс урамӗнче тата Ленин проспектӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Паянхи куна пилӗк паркомат вырнаҫтарнӑ, операторсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен наци телекуравӗ часах ултӑ ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем темиҫе ҫӗнӗ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти камера театрӗпе пӗрле йӗркелекен мюзикл. Пирӗн эфирта ӑна чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курмалла пулӗ. Унта вылякансене халӑхран тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑларӑмри черетлӗ репортаж сцена ҫине тухас кӑмӑллисем еплерех суйланни ҫинчен. Я бы взамен все отдала, если б туда попасть я могла, только б войти было б дано мне в этот мир. Пӗри музыка хатӗрӗсемпе калама ӑста, тепри хитре юрлать, виҫҫӗмӗшӗ ташлама маттур. Тӳресем вара ҫак пахалӑхсем пӗр ҫынта пулмалла теҫҫӗ. Мюзиклти сӑнарсен юрлама та, ташлама та, сцена ҫинче хӑйне типтерлӗ тытма та пӗлмелле. Артиста тухас текенсене ҫак телепроект пулӑшма пултарать. Кастинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чаршав хыҫне кӗрсе хастар ҫамрӑксемпе паллашрӗ. Акӑ 17 ҫулхи Ульяна Самохина Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Унта вӗрсе каламалли музыка хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхне уҫать. Учеба учебой, а Музыка училищинче вӗреннипе танах манӑн малалла та аталанас килет. Сцена ҫинче те хама тӗрӗслесе пӑхма ӗмӗтленеттӗмччӗ. Маншӑн кастинг питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Жюрисем ырӑ та тӳрӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа эпӗ пӗрре те хӑрамарӑм. Кастинга 20 ытла ҫын килчӗ. Вӗсен йышӗнче тӳресемпе режиссерсем мюзиклти сӑнарсене калӑплакансене суйласа илчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем те ун чухлӗ ҫамрӑк килессе кӗтмен темен. Халӗ вара пысӑк йышран чи маттуррисене палӑртма май килнӗ. Малалла пулас артистсен виҫӗ уйӑх хатӗрленме тивет. Эпир вара наци телевидени эфирӗнче вӗсен кашни утӑмне йӗрлесе тӑрӑпӑр, куракансене те паллаштарӑпӑр. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.